Al-Fatihah. Makkutana siko, lettu moro, Ustaz? Makkeda kamakkoe, ude mateppu makkeda lettu, sisengiko namate nabaca ko Fatihah. Narekko nawerekki umuru malampe Puang Allah Ta'ala, 20 mani essona kapang. Natottama uleng Ramadan. Ude to gaga perubahan. Apa biasa 1 Muharram kasi makkeda roba itu, mana ke roba 1 Muharram? Iyaro pale ku nawerekki umur malampe Puang Allah Ta'ala, nirapi uleng Ramadan. Engkana pengumumanna pamarenta ko televisie, "Marhaban ya Ramadan," yang dilakukan adalah sujud syukur. Tidak ada salat syukur. De wisseng kada kegi mala dasar iyaro tauwe makkeda salat syukur. Yang ada sujud syukur. Dua yang membuat orang sujud syukur. Satu, sangat gembira. Yang kedua, terhindar dari bala. Terjadi salah satu di antara keduanya, sujud syukur. Nah, kalau Bapak Ibu gembira masuk Ramadan, sujud syukur. Kalau tidak gembira, tidak usah sujud syukur. Karena namanya sujud bukan sholat, maka bacaannya boleh bahasa Bugis. Wedding ki mabbicara Ogi koro di sujud. Nakia ku sumpajang, de na wedding dipabbicara Ogi. Napanna engka to massumpajang napabbicara Ogi, masolang sumpajang. Wedding mua bicara Ogi, millau doang ri cappa suju, sumpajang, nakia de na wedding naleppa lila. Atinna kaiseng. Narekko atinna mabbating yasenna, narekko lilana mallahireng yasenna, narekko mallahirengngi batal sumpajang. Ebara ibu, marilomboki ri cappa suju di sumpajatta. Makkedai, "Oh Puang, aja mupassarangku nyawaku na tubukku, narekko depa upole siaraiwi dua tana mapaccing, Mekka nennia Madinah." Aga bahasa Arabna? Ka de tapahangi. Apa bicara Ogi pada ya, naki aja naleppai lila. Atitta. Oh Puang, aja mupassarangi nyawaku na tubukku. Ku depa upole siarai dua tana mapaccing, Mekka na Madinah. Iya ko poleki padecengi tatta. Apa iya tommi makkeda aja mupassarangi nyawaku na tubukku ku depa upole. Napoleni. Engka pabbalu roti. Nakkeda pangulutta Ahmad bin Hambal, apa diperhatikan ro mebbu rotina, tuli baca astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Jadi makkeda pangulutta Ahmad bin Hambal, siaga ni tana mujama itu jama-jamangi. Ko anu kadonammu sambil beristighfar. Muebbu si rotimu sambil istighfar. Mutaro si asenna pie istighfar. Mupalesso si astagfirullah. Ya tuttu astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Akkeda pangulutta Ahmad bin Hambal, siaga ni tana mupigau iya tu, naseng mancaji wiring. Mappammula wettukku mabbalu roti, mappammula to ujama iyaro, upancaji wiring. Akkeda pangulutta Ahmad bin Hambal, aga naro wassele'na mubaca iyatu? Iyatu engka bacaan tertentu diaseng wirdu. Wassele'na iyaro diaseng waridu. Contoh, Ibu, aga wiritta wenni-wenni tabaca? Naseng Suratul Waqiah. Dewa tinro tu baca Suratul Waqiah. Aja naseng wiring. Makkutana si tauwe, Ogi, massikola maneng moto kasi anakku. Na iyatu jama-jamanna bapakna taitani makotopa tu. Iya kuakkaleng, de ulle massikola. Naki alhamdulillah, massikola maneng moto kasi. Nah, iyanaro yaseng waridun, balasan dari wirid. Jadi wirdun waridun. Yasenna iyaro yaseng anwarun, cahaya-cahaya. Tapi iyaro cahaya-cahaya bukan berarti cahaya lampu. Makkotoro ko to marileng doa, Allahumma ja'al fi qalbi nura. Oh, Puang, pancajiang atikku tajang. Natappai garuna. Bettuanna iyaro atinna ro tuli matennang pappeneddinna. Iyaro dasar tajang. Wa fi sam'i nura. Nennia parengkalingakku pancajiang tajang. Aga yaseng, narekko bicara agama napoji ladde naculi. Tau mapparasanji pada nangero napoji ladde naculi. Majelis taklim napoji ladde naculi. Ngerumpi carita kekuranganna padanna tau, malicco parengkalinganna pedde. Nah, iyaro yaseng lolongeng ri tajang parengkalinganna. Wa fi basari nura, nennia pancajiang pakkitakku Puang tajang. Natappa matanna. Di, aga pale yaseng, napoji mita Al-Quran, nainappa nabaca. Nai napoji bukka ko, nainappa nabaca. Iyaro yaseng pakkitanna tajang. Subhanallah. Ulangi semua. Jadi wirdun, waridun, anwarun. Ah, iyaro de, iyaro pabbalu roti tanah. Siap taung ni mubaca tu, aseng mattaung. Mancaji wiridni, bettuanna bacaan tertentu. Aga namurasakan, bettuanna aga nawaridna. Akkeda mabbalu roti, samanna sedding, de gaga paddoangekku, natolak Puang Allah Ta'ala, natarima maneng. Bettuanna, bennengnge pole bosie maraja, namakkeda ko Puang, pappisaui bosimmu, berhenti hujan. Iya ko pole anging kencangnge namakkeda ko Puang, hentikan angin, berhenti angin. Punanna api bolana tauwe namakkeda, "Ya Allah, hentikan api menyala," berhenti api. Samanna de gaga paddoangekku natolak Puang, natarima maneng. Sangadinna siddi mani bawang. Ede pangulutta mengapal aga ni ro siddie. Naseng ero siddie, engka panrita maraja tuli mangkalinga asenna. Tuli diteppu-teppu. Iyaro panritae yaseng Ahmad bin Hambal. Padahal bin Hambal jolona lewat pembicara. Iyaro panritae yaseng Ahmad bin Hambal. Melo ladde kasi siruntu. Tuli kunawa-nawa ni soi wennie. Sabab pura wangkalinga makkeda, "An-nadharu ila wajhil ulama ibadah." Mattangngae ri rupanna to panritae ibadah. Jadi macinna laddekka, gundanika, kapan ada waktu saya ketemu Ahmad bin Hanbal. Iyaro millau ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Oh Puang, aja mupassalangi nyawaku na tubukku, ku depa kusiruntu Ahmad bin Hanbal." Makkeda Pangulutta Ahmad bin Hanbal, "Yang engkau maksud itu yang sedang bicara di depan." Oh, nasalai rotinna naluppa napakei, dia peluk Ahmad bin Hanbal. Setelah itu mabuangni dan meninggal. Apa paddoangenna makkeda, "Aja mupassalangi nyawaku na tubukku, ku depa kusiruntu Ahmad bin Hanbal." Ulangi lisu, passa-passa le tapolong masjid. Aja lalo ki magengka otakta makkeda, "Niga gadoe, niga gadoe, niga." Tersinggung Puangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Niga wae sitongenna mabbere dalle?" Niga. Lakkaimu kan malakko tania penyebabmu. Magi na mate anu, magi na mate wa anu. Saba de'na gaga jata dalle. Menekkeng pada dalle de'na mate. Nengka de'na gaga dalle, nacappu jatana mate. millau doang, millau dalle, aja to mapepe millau maneng. Aja to makkeda puraki massumpajang doa. Oh, Puang, iya manenna dalleku polangnge, panorang manengnga, Puang. Makkeda Puang Allah Taala, "Mega panorang maneng." Nappa male nyawana. Apa campuri katana. Jadi aja taillau manengngi. Kemudian dipajajiki ri lino, iya, engka memang natu pakarang rezeki. Air yang engkau mesti habiskan sendiri. Makanan pada sendiri. Itu kan dia tanah. Nah, itu diibaratkan satu mobil tangki, ditaruh di putar kerannya. Bara maccole waina taccedde-taccedde, maitta napacappu. Ko maitta napacappu, maitta tokki tuo. Dekke mapepe, de naputara keranna, nagaragaji pi pada. Tapolo waina massu, mati mendadak. Jadi nikmati saja hidup, pelan, sampai waktunya sholat. Sholat, hentikan pekerjaan. Saba iyatu hakikinna asogirengnge tania jumlah, tapi rasa. Saya ulangi, hakikat kaya itu adalah bukan jumlah, tapi rasa. Bagaimana kita merasakan? Jadi aja lalo tapandang enteng padatta tau, makkeda kasihan anu pakaianku begini, pakaiannya tidak brand menurut ibu, tapi menurut perasaanna, puas topa penedding. Engka tau pada degaga otorona. Degaga otorona. Sepeda di roda bawa kendaraan. Nakia bahagia to, nagande sepeda beli, starting di Baranti, nadapi enre KPP. Bosi-bosan di tikungan. Akkedai lakkainna, akkedai benena, "Kenapa, Daeng?" Naseng, "Tidak ada apa-apa. Tanah pendakian saya anggap tanah datar. Asal engkau berada di sisi." Beda saudi kira-kira. Jadi kaya itu adalah rasa. Yang betul makkeda paddoangenna, "Allahumma kfini bihalalika an haramika, waghnini bifadlika amman siwaka." Oh Puang, tapaggennai Puang dalle hallala uli. Pabelaika Puang dalle haram. Narekko tapasogika Puang, tapasogika nasaba lebbirennu, sarekkuammengngi de' kumarillau. Saya tidak berharap kepada sesama. De' kuberharap selain darimu, ya Allah. Iko mettomi kuharapkan. Coba, cukupkan aku dengan rezeki halal. Allahumma kfini bihalalika. Mo cedde' kugenne'i, mau to maega, de' napura genne', musti kasi-asi. Engka tau mangolo ko Nabitta, naseng, "Rasul, magi kasi-asika?" Makkeda Nabitta, "Engka muanre essoe?" Naseng, "Engka." "Engka to muanre matu wenni?" "Engka to." "Engka muto monro maccinaung?" "Bernaung." "Engka." "Engka to na benemu?" "Engka." Makkeda Nabitta, "Iko natu to sogi." Jadi riasengnge sogi, engka nanre essoe, engka to nanre cinampe wenni, engka to nonroi maccinaung, engka to na bainena, sogi. Udepa ga baine, kasi-asi. Jadi ero depa ga bainena, perlu-perlu maganti, lo kita maroto. Iyana tuli maitta mani mappikkiri, degaga to sukku. Ya, kekurangan orang itu pertanda kesempurnaan. Nappa tuli kekurangan apa manu, apa manu, de' bukai. Manu, manu, de' wallakkaina. Magi, degaga to sukku. sangadinna Puang Allah Ta'ala. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insan kamil, manusia yang sempurna. Tapi bahasana imanna de sempurna. Jadi ero engka massoro ya anakta doang kita tanya, tangkekki. Apalagi macam apa saja. Acara apa saja. Ada kemudian, hah? Karena data tadi main cara. Iyatu ko magello makessing makanja siaranna televisi, jana tuli patiru RTD-na. Ya, tuli patiru magello RTD-na, masorang siaranna. Makkoniro pertahankan iyatu makanja siaranna. Kecuali perrupai siaranna, patiru sini, patiru kanan. Purani patitti kanan, mereka meruasa sesambe sini. Contoh, ulangi lisu. Iyaro Nabitta Isra Mi'raj, starting dari tempat tidurnya, dia engkalinga baca bahasa. Makanya sappusenna diaseng Ummu Hani. Maselenna, takkajennekka, was-waska. Saba ukettoi lili'na surona Puang Allah Ta'ala, de'gaga tahan. De'gaga mennu, ubukka siseng pintunna, ona kono pole sedeng, apa de'gaga surona Allah Ta'ala di tinronna. Ada baca bahasa dulu. Yalani ko Jibril. Makkeda pangulutta Ummu Hani, usappa sisandala'na, de to ulolongeng. Jadi makkeda pangulutta Ummu Hani, iyaro nappumenna di langi'e, taniami rohna sibawa tubunna, tapi termasuk sandala'na. Masya Allah. Napake sandala'na menre pole. Niga paui Ummu Hani? Niga ero sappusenna Nabi? Ya Allah. Makkeda ki sehingga tama ya kalamiye. Iyana riaseng subhana. Biasanya subhana, gau de'na tama ri akkalengnge, nakia faktual, kenyataan, realita, subhana. Menengengka taita tau pajokkai tompo'na wae, akkeda, "Subhana, subhanallah, mapaccing Puang Allah Ta'ala." Apa de'na tama ri akkalengnge, nakia kuita jokka di tompo'na wae. Subhana. Nakia ku mattama mo ri akkalengnge peristiwana, tania subhana, tabarak. Jadi, allalengeng amatengeng dari alam arwah ke alam arham, ke alam syahadah dunia, ke alam barzah, allalengeng iyaro tabarak. Magi na tabarak? Mapaccing Puang Allah Ta'ala tabarak. Tabarak dipake narekko peristiwa biasa. Akorangnge mabbicara amatengeng, napammulai itu makkeda tabarak. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta. Aro? Mauta, maut, kematian. Tabarak. Nakia allalengenna Nabitta, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Lettu cappana. Subhana ayatna, de'na makkeda, tabarakalladzi asra, bukan. Tapi subhanalladzi asra, bukan tabarakalladzi asra. Padahal tabarak sibawa subhana pada bittuangnge, nakia penempatannya beda. Narekko mabbicara akorangnge peristiwa luar biasa, subhana, ku mabbicara peristiwa biasa-biasa, tabarak. Narekko makkunrai ibu-ibu hamil, tabarak. Magi na tabarak? Peristiwa biasa ya. Nakia engka bapak-bapak hamil, subhanallah. Nakia makkeda bukan Ustaz Yusuf, makkeda ni pada minta. Jadi, ko bicara jamu to sini. Ya. Ini terus atau sampai di sini? Lanjut? Belum capek? Saya yang capek. Ya Allah, saya ceramah mulai dari 1 Rajab. malam Isra Mi'raj. Ya Allah. Nah, saya lanjut lagi. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Mapaccing Puang Allah Ta'ala, Puang pallalengengngi abdihi, abdu. Biasanya abdu hamba, tapi pakai kata abdu. Iyaro yasengnge abdu engka parona sibawa turunna. Masya Allah. Alena Nabi Karam di tarekat, na naissenni ro, makkeda iyapa riasengngi abdu narekko tubu na roh. Iyaro roh ko sujue tubunna. Nakia roh iyanaro mallari. Abdunna iyaro. Ya, engka ko riasengngi beddu, oh, beddu. Ko lari lamai beddu, de na mungkin tubunna tanpa roh. Maya to sebut. De to mungkin beddu, roh na lari lamai de gaga tubunna, jera sebut tilana. Jun, jin dan jun. Jadi, iyaro abdu musti roh dengan tubuh. Jadi, engka tau tuli maringerrang, rohnami, de tubunna, tania abdu. Engka to tau roko suju, tapi de na mallaleng pappineddinna, tania to abdu. Makkeda, "Pekkogani pale batu maringerrang, niga ningerrang?" Puang Allah Ta'ala. Aganna dingerrang, pakkumudele'na Allahu, massompa di hurufu. Ega matareka. Ko iyaro hurufu Allahu pengerrang, iyaro tasompa. Aga pale la ilaha, de gaga Puang. Ude gaga Puang, illallah, engkana Puang. Iya riaseng lamun nafi, lamun mappadde. Ya ku de gaga, kosong, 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 de gaga, engkana. Jadi makkeda Jibrilu, Muhammad, de ulle salai iya onrong, ke bumi. Kemudian asenna ka je, asenna ka hancur. Hancur. Magi, maelo ni siruntu ata na Puang, musti sipattutu. Mudah-mudahan kapan terjadi lagi ya. Iyanaro nabaca pabarasanjie, anta nurun fauqa nur. Iko Muhammad tajang ko ri asenna ko tajangnge. Saba Jibrilu khuliqa minan nur. Dipancaji pole ri tajangnge. Na de naulle nalalu nalengnge. Nabitta ri asenna bumi, anta nurun fauqa nur. semua pasti mengalami. Ada persoalan waktu. Persoalan, betul nggak kira-kira? Ada persoalan waktu, Bu. Apakah ibu-ibu berangkat duluan, saya belakangan, atau saya belakangan, ibu-ibu duluan? Ya Allah, ya Rabb. Sumpahnya Nabitta yang ikut Nabi Adam, Musa, Yahya, Idris, Zakaria, saya itu mati ya, Rob. Jadi, itu tuh sibawa waktu mati tetap ada hukumnya. Itu roh kadang melihat ke bumi, melihat anak cucu. Saya ceramah kemarin, saya bilang, malam sahur motornya akan datang, aja langsung to manre. Bacang jolo Fatihah, iya to mateta to ini, neneta. Iya misseng tellu nyawana, rohna na. De'na to kasi gaga bacang Fatihah. Tapi tada macam di manggili itu mati. Engka ro pura telepon apa-apa. Halo, Amirul Amri. Iya, saya. Niga kare? Ah, Ustaz, saya ada di pekuburan. Apa yang saya lakukan? Makkedaka bacangi Fatihah. Naseng lettu maro, Ustaz. Tau kajili-jili tolo kutaro. Tau batta tolo kutaro. Purani pada makkeda bacangi Fatihah. Makkutana siko, lettu maro, Ustaz. Makkeda kabarkoe. Ude mateppu makkeda lettu, sisengngiko na mate nakubacakko Fatihah. Iya ko de lettu lisu keberatan. Naseng sabbaranna Ustaz. Iko sabbarang. Makkutana ko di bawah, ko menantang ko. Sisengaja makkutana, paccappu mincu asal di bawah. Paccappu mincu bawah. Naseng kan anu, Ustaz. Iya sih. Kan anu, Ustaz. Di Fatihah itu kan ada kalimat ihdinas siratal mustaqim. Anu itu apa? Tunjukilah kami jalan yang lurus. Kalau tunjuki kami, apa hubungannya orang mati? Oh, la banta, oh, la sota, sota lagi. Kenapa memahami agama dengan akal? Mustina ro tanaika, engka garo dalle'na baca Fatihah buat orang meninggal. Aja mupasikenna bittuang sibawa akkalemu. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan lurus. Apa gunanya orang mati? Menurut dia. Nappi ihdinas siratal mustaqim, naisseng menantang. Pesantren yolo. Sisenna lokkai umroh, nyasar, tabbei. De naita laleng lisu hotele'na. De'ka naissengi bettuanna ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan lurus. Polisi ada tanah, naseng polisi. Ihdinas siratal mustaqim hotel. Tunjukilah kami jalan lurus. Hotel. Terlambat tanda polisi. Ah, kata dia. Nah, ulangi sih. Polisi. Ihdinas siratal mustaqim. Makkeda polisi, siratal ladzina an'amta alaihim. Ila siratal, makanya lu sota, sota. Tama sini kamarana hotel, na de sempat dua lampu. Kuliah tu na pecel, na pecel. Dia pasang kartu, padahal kartu. Kan dia yolo. Lao si narengngerang iyaro passerre-serreke, kredit servis. Natettang tama ri kamarana. Nappa nagoki, naseng, "Syekh, innalillahi wa inna ilaihi."